Awle, vawisun Pathienin hun ṭha le hun lawmum tak el a mi pek a. A hmasa takin hun ṭha le hun lawmum petu ei Pa Pathien hming kuoma ei lawmthu tharin ei hril a. Vawisun ni hi Good Friday, Christian-hai ta dinga ni ropui tak, ni inchik tlak a ni a. Buoina le harsatna khawvelin a pal mek laiin, biekinhai kharin, khuonghai chawlin, Pathien inpak tlangna hun nei thei naw inla khawm, vawituk ni hin Pathien hmabula inlang thei le coronavirus ti thumal hi a thununa hmangin hril insika ei thaw chu a ni tak a ni a. Kawng khat ngaituo chun a thu khawm hi nghawk a umin ning a suktel ta vieu el a. Amiruokchu a mi chawk buoi ngang leiin ngaiven hlaw tlak a ni a. Chuleiin chun hril lo thei loin a um nawk hlak a nih. Christmas le kum thar lawm huna lengkhawm ṭhuoitu ṭhenkhathai ṭawngbau vawisun nia ei hun hmang mek hin ka lungrila hung thar hlak chu, an inhawm thaw taluo leiin Pathien inpakna le chawimawina hun ei nei hi nuom inla khawm ei nei thei naw hun la tlung ding a na. Chuleiin chun unauhai, hun ṭha ei nei sung hin ei thei tawpin Pathien inpakin chawimawi ei tiu, tia ṭawngbau mawi taka kohran mipui lengkhawmhai an fielna rawlhai kha a la sawt naw hle a. Vawisun ni hin a takin a hang pal el chu a ni ta hi. Ei ring phak bak le ei beisei naw ang takin coronavirus-in a mi chim buoi a, Pathien inpak tlangin hun hmang thei naw inla khawm, Pathienin hun zalen, a thu hrilna hun le a hla sakna hun le maicham remna hun Pathienin hun ṭha a mi la pek hi a ropui em em a nih. Chuleiin chun vawituk ni ei hun tawite sung hin sungkuoin, mimalin Pathien hmabula inlang ei ta, Lal Isu Krista ei ta dinga a hung thina ni hin ei lungril le ngaituona popohai inhlan tharin ama chibai buk tlang dingin ei infiel a nih. Inkhawm taimahaiin inkhawm kar an nghak hla ta ka ring a. Inkhawm ngai mang lohai khawmin inkhawm hun sung bek hi chu lockdown hi hlip hai sien an ti nuom el ta ka ring a, an ning intel leiin. Tulai khawvela en chun khawlai hmun hmuna khawm upa tieng deuhai chun an inleng ṭan hun lai ang el khan hril ding nei mang loin an intung ngha a. Thil dang thaw ding nei nghal lohai chu an inngai si a, kal an inlusuo a, hun an hmang a ni a. Office kai le pu tienga sin thawtu mi puitlinghai chun inkhar khip, inkhar khipa hun hmang hun, lockdown hun a ni leiin, tu suok ngaina um naw a, sin thaw thei an naw leiin, ngo hler hlurin ina an intawm a, thau tel tulin bu an fak a, an ina hun an hmang. School naupanghai khawm thaw ding dang nei nghal lohai, bu fak le inbak thaw ding nei lo an ni leiin lockdown sung hin naupang tam tak chu an rikna khawm kg iemani zat takin hielin an rikna khawm a pung ka ring a. Ṭhalaihai ruok chu nitina an ruol ṭha em em mobile phone lockdown-in a sin khum naw leiin an vang nei hle a. Sun zanin phone sikin hun an hmang zo a. An thauvin an rik hran chuong naw a, suna imu thatna hun remchang tak el an nei leiin pangngai takin an la um hri chu ning a tih. An lungkham tak chu net pack iengtin am thun ka ta, iengtik am ka net pack bo ta ti hi a ni awm e. Pathien thu khawm ngaisak man lo khawpa sina ei buoi taluo ta leiin, Pathien ta dingin hun ei pek thei ta naw leiin, ei Lalpa Pathien chun a mi hmangaina le nauhai mi lunginsietna leiin ama le inpawlna hun remchang hun thawveng tak el a mi buotsai pek a nih ti hi ei ring a nuom a. Tuhin chu Bible tiem le ṭawngṭaina hun thua sullam ding dang ei nei ta naw hrim hrim a nih. Inhman naw ti um thei ta naw a. Inkhawm hmuna Pathien thuhril hlakhai khan mani sina inbuoi taluo leia inbuotsaina ṭha khawm hun nei thei lovin, pulpit hang kai rawka zam deu dukin mawphurna hlen ding ang chauin inhnik mang, inhnik lo mang khenga Pathien thu ei hril hun laihai ngaituoin, tu hun hi sermon ṭha, Lalpa Pathien le inpawlna hun remchang, mihai ta dinga sermon ṭha buotsaina hun Lalpan a mi buotsai pek a nih. Chuongchun sungkhat pahai khawm mani nuhmei nauhai awp lum hman lova sinin a thlak bawkna leia sungkuo maicham, devotion tak nghilhai khawm hmawsa ruma bat thlakna ang chauha ei neipui hlak hunhai kha hang ngaituo kir chun, tu hun hi dit tawka sungkuoa Pathien bia, Pathien kuoma ṭawngṭaina hun hmangna hun, Pathienin hun ṭha a mi siem pek a nih ti hi ei hriet ka nuom a nih. Aw le unauhai, hun harsat huna ei tawng mek sung hin, insunga inbi hman lohai khawm inbi tlang ei ta, nupa sin buoi leia hun hmang kawp lo, hohlim hman duk dak lohai khawm hohlimna hun remchang Lalpan a mi pek a ngai ei ta. Ei nauhaiin mi ngai em em a, an ta dingin hun ei pek thei nawh. Anni le inhnela hun hmang dingin, ei nauhai ta dingin Lalpan chance a pek a, ei nauhai le insukhlimpui ta, ei nuhmei ei pasalhai le hun hmang tlang ei tiu. Insunga inthokin Kristien nun hi siem thar dingin, tuta ei hun khir tak ei hmang mek hi hun remchanga inchaw inla ei nuom bek bek a nih. Joshua-in ama kha chun Lalpa rawng bawl dingin an dit tawk naw a. Kei le ka sunghai ni Lalpa rawng kan bawl ding a ti ang el khan, ei sungkuoin Pathien ko ei ta, ei sungkuoin Lalpa kuoma inlang ei ta, ei sungkuoin ṭawngṭaiin Lalpa Pathien inpakin insunga Lalpa inpakna hla rem inla ti ei nuom bek bek a nih. Pathien venghimna le enkawlna zara hripuiin khawvel a suoksan hun ei tlung huna chu sungkuo kimin Pathien biekbuokin lawi tlangin Pathien inpakin hun ei la hmang nawk ding a nih ti hi beiseina insang tak thlirin ei hunhai hi hmang tlang dingin ei infiel a nih. Inchukna in, office le dawrhai le mipui pungkhawmnahai hrim hrim hri leiin sawrkarin lockdown a puong a, nun dan pangngaihai popo chawlin a um a. Amiruokchu camp le crusade-ahai Pathien ei zawng a, mi tam tak le an piengthar a, mi tam tak le an tuoithar. Sawt bek bek dai lovin chul nawk hlak. Vawisun nin lockdown, Pathienin hun zalen le hun remchang tak a mi pekna hi hmang ṭangkai a, insunga inthokin Pathien hmangaina hre thar dingin a bula ṭan inla nuom a va um de. Phone ei en chun, social media ei en chun, lungzing ding le beidongna ding, mangangna ding tam tak el ei hmu a. Amiruokchu Bible ei en ruok chun, lawmna thar le lungawina dam, thlamuongna dam, hlimna dam a mi pek hlak a nih. Chuleiin chun Pathien le inpawlna hun hi, tuta ei hun khir ei hmang mekna hin, hmang zuolin, Pathien ngai zuol inla ei nuom bek bek a nih. A le vawisun Pathien hun ṭha hun lawm a mi pek a, Good Friday ni. Hun zalen tak Lalpan a mi pek huna hin, a thu inpawl tlang inla, a hla inpawl tlang inla ei nuom a. Ei Pathien thu hril ding ei lut hmain, Pathien inpakna hla nunghak Stefia inthokin ngaithla inla ei nuom a nih. Ei rengin hi lo ngaituhai popo, mani umna hmuna, mani insunga Pathien le inpawlna hun lo hmang ding le a sakpui thei thei lo sakpui dingin Pathien hmingin ei infiel a. Tuhin nunghak Steffi, Pathien malsawmna changa hun la dingin ka vei ta. Chu zo le Pathien thu vawisuna ei inpawl tlang a ding timin ṭawngṭaina nei ei ta. Pathien thu a remchang ang peiin ngaithlakna le hrilna ei nei ding a nih. Nunghak Steffi hun la dingin ei hang ko a nih. Ni sang Pathien ṭhu a, vawisun Good Friday hai hmang bawk thei hi, khawvel hi harsatna tam tak a Lalpan mi ṭhuoi a. Vawisun hin ni dang a, ngaia ei lo nei ang Good Friday hun lo, Lalpa hin a hranpa deu a mi buotsai pek hun lo ei hmang hi. Pathien hmangaina thung si, lungrila ngaituo si umin, hmangaina tawk khawm ila, lungsatina lungril takin, lo lai ka lo sak dingin, hma chu si. Ka puong seng naw, lungril mitthliin a mi sil hlak, hmangaina tawp khawk ngei lo ni. Ngaina khawm aw a tawp khawk ngei. Mawina po po sawr kangin, ropuina khawm a mil hlak. Hieng lawm a hmangaina mak le ropui, ka theina po po inpuong ka ta, thi chen khawmin zui pei ka ti. Lei le lo po neitu le, hnuoi le van thil iengkim siemtu kha, saruok ngata hung insengin, saruok elin fam a chang ta, mi hmuldamna ding a lo ni. Ngaina khawm aw a tawp khawk ngei. Nunghak Steffi, Pathienin malsawmnain ṭhuoi pei raw se che. Pathienin thar takin inpakna hla ei chana mal mi sawm pek sien la. Pathien thu ei inpawl tlangna ding tiemna le ngaithlakna lo hei nei ei tih. Pathien thu inlar em em el. Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 16-na. Chang kar khatna thu char Pathien thu tiemin ngaithla ei tih. Johan bung 3 chang 16. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun naupa pakhat neisun chu a pek a. Ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bo. Ama chu tukhawm a ring an bo. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Chungnung tak kan Pathien, Pathien ṭhing le inzaum, i thilthawtheina le i ropuina kan enin chawimawi le inpak i phu a. I nauhai nuom a ngai min din le mi siemhai hin kan inpak tawk naw lei chein mi ngaidam dingin kan ngen che a nih. Vawisun ni hin Lalpa, kan Lalpa Isu Krista, i nau neisun i hmangai em em, kan hringna le kan damna dinga van khuo le tui inhawi tak el maksana khawvel rinum, thina hmun tlawm tak Lalpa tlanga kan hringna dinga Lal Isu Krista hung inpekna champhahai inpawl tlangna hun nei thei naw inlang khawm, i thu inpawl tlangna le i hla inpawl tlangna hun remchang zalen i mi la pek lei khawmin lawm um kan ti a, a tharin lawmthu kan hril che a nih. Vawisun ni Lalpa i thu tlawm tea, tawite inpawl khawm dingin kan inbuotsai mek a nih. Hi chanchin ṭha, damna le hringna hlu tak el Lalpa, i nauhai kuoma inhlanna thu kan tiem lang mek le kan hril ding hi sung tin le mal tin kuoma ngaithlatuhai po poin damna thar le hlimna thar, lawmna thar an chang theina dinga i thu kan hril ding le kan ngaithlak ding mek hi nangin malsawm dingin kan ngen che a. Hril suolna kawnga Lalpa nangma mi vengin, kan inpawl khawmna hin nangma hung ṭhangin, i chanchin ṭha ropui tak el Lalpa, khawvel sietna le hripuiin mi del rik lai zing hin sandamna le lawmna thuruk nangman i nei a nih ti hi, damna thuruk nangma um a nih ti hi kan hriet chieng a. Lal Isu Krista thina hi kan thina le nangin van khuo le tui nina mi pawm nawkna a nih ti kan hriet chieng a. Vawisun ni hlim tak le lawm taka kan hmang theina dingin i thu kan tiem ding le kan hril ding po po Lalpa, nangin malsawmin, nanga hriltu hung ṭhangin, ropuina le chawimawina nangma ta ni sien la, ngaithlatuhai, kohranhaiin malsawmna tam tak kan dawng theina dinga hi hun ṭha mi pek hi nangin malsawma mi hmangpui ding chein Lalpa Isu hmingin chuonghai chu lawmthu hril pumin kan hni che. Amen. Ei nunghak Steffi khan a ki le hun hnunung tieng hla pakhat sak dingin ei fiel nawk ding a nih. Pathien thu hmun danghai chu, ziek danghai chu ei hril thei ang ang in hang hril sa tum ei ta. Chanchin Ṭha Johan bung 3 chang 16-na, Pathienin khawvel a hmangai em emna thu, thu thlamuong um le thu lawm um, thu hlim um, chanchin hriet lai po poa chanchin lawm um bek bek a nih. Vawisuna ei thupui dinga ei hang thlang nuom chu Pathien hmangaina ti a nih. Nuin nau chu a hmangai em em leiin, nau chun a nu thu a awi naw phat phat le, a nu chun a zai a zaiin a hril a, a ṭhatna dingin, annawleh ama khuo a ngai leiin, naupang ta ding chun a nu chun a zaiin thu a hril hlak a nih. A zawm naw chun ṭawngka insang hmangin nau chu a hal hlak a. A la zawm naw rawp chun a kut hmangin a nau chu a zilin a kawk hlak a nih, a ben hlak a nih. Chu khela la zawm nawk naw a ni chun, nu chun a nau chu hmangruo hmangin, hmawl dam hmangin nau chu a vuok a, a ṭap hlak a nih. Ieng leia a vuok a, ieng leia a ṭap am a na? Nuin nau a hmangai a, a khawsakna ding le nunchang ṭha hung nei a, lampui indika fe sien la ti a nau kha a nuom lut lut leiin, a nau kha thunun theina tinrengin hmangin a nuin thununna a pek hlak a nih. Chuong lai chun a nau chun a nu hmangaina chu a hriet naw a. A nau chun a nu lunginsietna le a nu a hmakhua a ngaina hrim hrim chu a hriet thei naw a nih. Vawisuna ei khawvel hun khir tak ei hmang mek, hripui ṭium takin khawvel a dap suok a. Mi lien mi lalhai le mi rethei mi pasie thlier lovin mi tinelin, ei na ei sit a, ei mit ei len a, mi an inkhul met a le ei mit ei lir cheng a. Bazar-a hmun danga hmer inchawk ei fe a, mi an insim met a le ei mitin ei mil a, ei lung a ṭhawng a, ei inching dut, ei inching dut a nih. Ei sung le kuohai tak ngiel khawm an hritlang a, an inkhul met a ni chun ngaimakin ei ngai a, ei en duk el a ni nih. Aw le, vawisuna ei hun hmang mek hi ei hang en chun, Lalpa Pathienin a nau a mihriem siem, ama angpuia an din le a siemhai hi thuzaiin ei ṭha zo ta naw a. Thuzaiin rawngbawltu le Pathien thuhriltuhai thu an hril a. Amiruokchu khawvel ṭium tak el, COVID-19 tia World Health Organization-in hming an lo phuok hiel chun khawvel hi a tum sip a ni nih.